ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwotera litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha magega ya televisioni nsoko wikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyoria ogokwa gose okubonchurelia bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchurelia 0788666662 Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikyagere nsoko TV twachire gutoligesa kugusi kurwa soko limda asaba yabandwalero oboroso bogusi kirwe mogusi ne chinchira cyago sanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi orege koro kyomogusi wetromboro bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere nabuigabangi nabanyika eligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomogusi kera litsuko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye mensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye nensoko TV oboroso bomogusi yekoro yeito imeye nsoko nsoko yekoro yeito imeye nsoko nsoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero onye kubwateri bolyo obosemia gosekero kende gyonsigoro yemirobeli yaitu yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikirili uko lye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi Ensoko TV oboroso womogusi omwancho mulire bw'Ensoko TV ngetaseni Ensoko TV nibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Stephen Embunde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amangana amaye ko ritukuria Jumatatu paka ritukuria Jumapili cheni gongoro perpetual machin na nyora netrobini Ensoko TV oboroso bomogusi
igagendrete gutosemwana boire bukia tari yesu sira ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumani wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso umuguse obulimira bwisiro yobunda bwense kolere tali nchirende onsura krobulimi obiyoke enyoreri bagali bene koegwa migirio chisemi nobosemia igiri obulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyisimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bwene bisumwime na pathway machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamaragoba weka chinsa isato asomorobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomurobere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomuguse Eye Yensoko TV oboroso bwomuguse umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Majito margeria bwigeta sengi Yensoko TV mambia bono to kwarigania somoro video Yensoko bwakire no gusaba no kwegena kwanenga announce sore mambia bono kwabokire biyana buchaka emirubiri ya wali litiko utameta gotebanga litiko ya Jumaine goseti kabire neritkorio gotemarandi butameta gotebanga soka temarandi kyagiro tatemeti manjito margeria togochikonya ko gwikerania engere gaso marande kerwatigire batema nigo kwanyorire gose kwarosire nobogma kuri no manjito muri yatengwarigania somoro bire Yensoko bwakire asokonyara togosemania tonyara togotebya alegende tokone kwakora chingongo au ministry ya Kenya mita sengi yetu Yensoko TV otonyara somtanda ito Facebook na mego YouTube emambia bono tonyara togosanga gwatumoru wakarwago gose ujumbe yago tonyara togosanga naye tonyara togotraba mino nabigona kunyara kogutraba sani bago yamate Wate baso asomoro birekera botamata tubanga kerko igweli ogeri nigo kumanyanga litukuri yago ya chakrebena kwarigania asomoro bire Yensoko bwakire literenda na ndemo tunyari togosemania nabego kumanyania buna botambe wanchumuligiri na incheli Italiana ni Innocent Onyanga ndanse soberete semambia bono kogotebinga itongo muo church naye wateba itongo nogaya igo twakwananiri twanyare ko batogoteba ninga mburungere onyeteli burungera ro bagoteba ngayaya tongo ndiri borongo mwanchumuligiri na namono ese mambia bono bateba ngakera litukulia chire nigo konyora chinguru chinye birengerelie biya na namono kwanyara ko bagokonyora maroro amaiya na namono kwaroranga aliese gwatigirete kilikware gokora litukulie goro kwairanira nande wachakire gokora biya mwanchumuligiri buna nagotebi na ndirero lile tichi kabero mwanchumuligiri na namono chitalike 25 mutinyi no 10 mwaka bwechiri bubere 25 ndogenzi narolese chinse ense ya Kenya gaiga usora ndonsiga time zone ya yataramanyanga nigitaikaire chietire gitaikaibere maiga chisa 12 chiamono mambi twakwariganiria somoro belia Yensoko bwakire na namona andonsi asoberete semambia bono mwanchumulingo atebinga nabo kunyara kabagoso asige kosieke kire nambe maso go trend ntwagotebinga mwanchumuligiri ntwakora kera twakora tukabwatera na tukarenta naye boigo
tukanyara kwa batu kubeka umurubiri bw'ensoko bwakire na mbeyemo ase bitaseni biri ege GTV kiri chikora liye kegusi gose chikora taliye kegusi gyoka chikora liya umuntu bwege nko mwanchu muligereri anamono tukanyara kwa batu konyorekewa kewe kitwa teba tikiri yeito nje na Diana igokere ekia wo mwanchu muligereri igiyake batige kabekia barbecue gekabekia nyauma no ara Joshua gekabakia kiro monto mwanchu muligereri kogera gotoko bwatera na senchira wikirano na aliyo tugendere kurwanirira kinamba cheito na kogenda bosi mwanchu muligereri kwara ko wanja gotobeka galia igo gotobwatia sensemo yo mtandao ali Facebook na gotobwati bune Soko TV ogenda sensemo ya YouTube o subscribe na gotobwati bune Soko TV na boigese namba ito ye studio yudaya na kwa asege kagerege keno nyana bongo ya rekanaga wese screen onyara ko bago tutumira ujumbe yago iliyo tonyara ko batokomanya asoberte se mambia bono nimanyetege kosi nkirikirige go chekiaso aimeyo murobiri buna babonya botobe the comedian mwancho muligeri ntubwate bali bagorugunga umusuri bwege susu ntubwate abanke jeria baroro mystical moga mwalimu naroro kurukunga Duncan boygo abanke ntarakwa na semambia bono mati mugende tego so babo tremeo bali babo Colton Oto babo kukupae ralize simiaye asire to mwanchu muligereria tebetinga bamuraga ki inale go chana baligereria nabatumire message amurabaga ngo batie simi bakaira bali muirete yarongo baragerinde Diana bantu mbairete simi ya raliza real chisemo chiatasia ono lende bali bamurete ngo baragerinde kurende Nairobi yeye kirenga kinege ndete gutwara chi challenge chiaye mambi yabona kera nari gochicha astoteri ne stage yoganye tegali trekera lende bali tokuye ndi gochaga iga kera warora materi mambi chigocha chigali chiguru kwenisana narora kagali gete nabonga girete ngumungwano yugakorera kwibiru tindamanya lakini kagirete gakorera kwibiru aringe stage ya Aristotle ne torabanta abange bali tumanyete ngabona mambia uko ganyega aliye sakoli ne buna libo tambe ngote yumuligereri umungwano yendo kyabangelinga egaligete yachiche nisani of course teli ya sako yacha egaliri yachicha bagoboli tao bamwigorero murango so abusio bosi ali mate bagatenga murango tuliko sieka iyo talirete murango tuliko sieka nesi mino ekabera aso magoko bu oyonde barusi basacho nyeko bwate Naitalera koboko basacho nyeko bwate mubuko bweshati so yesi mioro chibese chire chike batira teba tuabeke bibetime kebatigurwa bibetime ntoso nongoru chibese tutasonongorwa kesimi betibesamo tutasonongorwa bese macho muligereri asemambia borra kwaligadira somuro biliwe soko bwakira ndamono tonyara kabato kogenda sobwamo na andira bogoto tebya soberete bali bunyakemusia bali chinsemo chirichi yarangenyo bali chinsemo chirichi ya mawawa bali chinsemo chirichi ya nyamache bali chinsemo chirichi ya South Mugirango na ndamono mugatoka murese county ya Kisii David korwa Kisii nimanyete agocha lirito so asenkwa nene andamone kera aroli nonye no yochirege na bagotebinga ya bwe birengera limpia byabekwa biyamono David twakwa ni korwa senseme ya Kisii go nesenchere ya muto kwaligania selit kuliala twatebirenga ni gokobeke birengera libiya we kamarorama ya we kichinguru chinya na ndamono nyar ko bagokoranga litukulia chakire eiki ndero ya chakire igoro nigo twalengeri haso Monday elikobeli umuchando sana Diana ngakiyogenda tebanga ni litko litanga ni ikina ndengwante tinga litkuri juma ya roli litkuri ya Monday ikirimo munarikoba kinene litkuri goro Innocent litkuri anembi yali alinge buna torutana Barnabas ante tinga di leronta itetuike South B tukagenda abantu mbali chinyumba cyabo cyabete chiko yalia tukagenda nero barbecue tukagenda gali tukarabatalira ndwaro chibona chiyetera kinirende ntwanyorte ngabaraika bagali abantu bali mbanchaine abagusimba lengo lakini abantu banchaine mbabwate holias bakobera igonga na macho kukuba maybe no bosieke arabakurugamo kini nago getenchira abantu bali banchaine nonye bayire toyo makurugaga igayondo oyeka chingeni baragiramo Diana itukondrega iga mwana uli otaligo che skuru amatukons obo yeye niweteke batina kaira musini lakini ni mubugorelie keke buorega twale gukwana igoro yo ngana li tuli mwa muri gotebanga
umuntu uri umutakaga gwisanekana kiria bwate namaini umuntu bwate nyanda mwa mutari gwisanekana kiria bwate matekera umuntu abwate umucando bagate abanye gwa kwa bande metorire ene ego guciankirana wakwa egwe gunie nkima neba gwa bwatonde togate abanga ninchenyare umuntu akugikiana na jire jigo oikibuoye bari bakwanda gusuma ya matendera abantu actually bayikere babeire abangiti riri abana bamwe abompa amanyaine miyakeri amagero dagira yale gukwerera kwanyora umunyu no mukogenda umusubati umwabo oikoro icio mutebi umayane nga yaya timbuga tindagira na musubati umwabo mororera amabera na andu muchando uri umusubati umwabo yubuguri oboyoye manya ko mutebi musubati uminto na ko ire gunia yamo rero gunie chinchikayo rero naborande mwa muromi no kurugesiria ko buri umuntu nga kiachicha bantu banganire batabwate mu cyando nde bwo sitima tikito wanganira nendo mwanchumurigiri muna tuateba ntudegesa kweke monande mono to kwana umuntu oyo monande tubwenete toigwane yakara to kwana kurwa asengoro guchia sengorinde nande tuateba ngengoro itara maisa tara rengoro yarori Olinda so mwanchumurigiri asemambia bono twakwariga niyo soso murobiri steka kianda chetire mega ichisa 12 nabona twagatebiri no murobiri bwen soko bwakire ole sembeo uyo kurunga award winning program gose breakfast show ebwateke wanande na kwanyara ko bagokogerage gachichaga igo mwanchumurigiri togendere go kinyo murobiri yo nande buna nagatebiri butambe kiro muntu litukondichelike anyara ko bagagochichaga igatotebie ngaye kiro gukiaikire atatebi ngayi sani ya yere ekara ngange tole bono gochaka kuyora tuari gitamo tuhikire wade ngagitochikoragira sobwamo nande ngakire ndagira umanya kiro montaro nachiche kiro monto ikamere kuri manjito murigire nane teto kwa inje nkwali ne asomoro bya soko bwakire sawateba butamenga n'inchira ya muyo gusanga tomanyania nabego twasemania nenyore buna butambi kitaseni getugen soko tv ningo gyo kwali baga kwanyara ko kwaniriyo giriago nekerengerero buna butambi tawatebya bwo mtu no sentanda gotebiri ngantu wekegwa ekegwe ikigora karonale nalengaiga okora news ekyanyoretinga emitingi tole ene tato bantu cyo soyo kane lakini nene tuatemiro manchito murigeria wetirae kwanyari kogoto sira sumtanda ito Facebook kero ikiroro waika watu follow wasoya YouTube watu follow TikTok watu follow nabego X kwanyari kogoto follow nenchaya mu manchito murigeria twanyara togoska amo kulendera bukongenda utuma ujumbe yago ase namba yetu studio 078 mara kabiri 6 mara 5 na 3 neri namba ya mwera 0788666663 neri namba yetu studio as umtanito Facebook neri togotumia as umtanito WhatsApp manjito murigina neri togotumia kwa swa Facebook na bakobeko ruwaka rwa so jumbe yago wekali YouTube na kwa beke kerengiro kya gutonyara togosanga unenchira yamo yogosuka mutugonga announce sorry bego tote bali tukuria Tuesday neri tukuria gotema igora ngwatemete kolende rero manchito murigeria soka nande tema nande ikiagera bagotebanga oyo tigire gotema onyorire usokura moyo mancho murigeria lida na gatebo oyo tigire gotema okura moyo ligere liga igo mancho muri bwatesimi yago igaye beke landscape kera kwa yebekile landscape kende se kamera yago ogende se video ukoligere ligoche korunye selfie koligereti ubeke clip gichita second ya 30 choka gochaga igase studio konyara gototebia soberete se mambia bono na ujumbe liobwate se mambia bono director itoni gabwate system mwene nalia konyara kabago display na mono onyara kabago kuru ujumbe yago yetomese namba ito ya WhatsApp namba unigere 0788666663 mwanchu muligeli igere 0788666663 yutiganyiro lerenga 0788666663 nambe ina bugoto tomera ujumbe agase mambia bono litonyara ko batokoranga twanyare ko batokogenda sobwa madayana watebanga gokora kwaro sirilio kwanyolire nyotoranyora utigane miaka ya magega abayana bwene tagotebiritu kulia TBT misemo dere yaringe kurwa Tanzania yo mugaka Nyerere Julius ngake mukware kogenda chi hoteli kwanyora mtafutaye hachoki hoteli tukanya tutarare tamaliye taya tugochiroka kwanyora umaskini si kilema hoteli chi hoteli echo wagachiroro kwanyora mura
kwanyora nga nyakweligeria abantu bali begeta mangana gete yogo segeta na intwese mambia bono togo segeta ngo mwancho muligereri unyara kaba gogo so asomuro beli litonyara kaba tokoranga twanyara kaba tokogenda sobwamo na karanga ya bweneiro mwancho muligereri nabo nyara kaba go tutumira ujumbe yago nindo chega iga Isaac Mweno agatabo za permanent good morning korwanya bitunwa ya bomachoge burabu niko ndani watching live from Nairobi Kibera Shombi yamono Jared Orure Matuleti korwanya Chichi Secondary School Nyamira County agataba watching live Nindoche Bonventure mu bisa korwa chinsemo cyakirwa agataba musocho nonde ime yo murobeli Barnabas Kebaso ensoko de ya Diana na Innocent agataba na Joseph Tundi korwa doa Katari wika seito nyamasibibu yamono Barnabas Kebaso omusolbwege su good morning kiran Dennis eke omusolbwege susu kutoka Nakuru City Salams Club wika gachuba seito watching live ensoko bwakire Jessica Mura ensoko bwakire following twara litukuligembya mono Bernard Onunga niko ndani kama kawa MBC no Mugati James Matena kurwa chinse mwichi ya Kitengela Township Kajiado County present niko ndani kabisa mbiyamono umusolbwege suwa teba abayiga baboke na goswa ime ye ensoko bwakire Diana Bindemo twabokire mbiyamono Innocent Onyango John Kebati Salomo Nyoni Joshua Mbuya Tirimba Anthony Ragol Jeria Kerubo Natasha Mcute Linet Mokogoti Bobiero Rogers Nyariki Edwin Ombaye Nora Nyabuto with the comedian Bonventure Mubisa na Barnabas Kebaso umusolbwege suwa teba ayabamwabo abo nensoko TV tobaisa korusia nago kuna remote nonya Lawrence Ndemo watching live from Maseno mbiyamono umuyigwa bakinami abataba pamoja Jeria Kirubono arega gataba korwa ngumbu man mabaharin wika Ensoko TV na Clinton Ondigi Innocent na Diana na watangazaji wote wa Ensoko TV na Bible bana Samuel Ongeri na my mom Mariana Ongeri na my husband Ben korwa chinsemo cha pipeline na bana ba Minto Mazdiga McDotak na Brighton na bana ba Minto Bones na mashabiki wote batwale emambinkia biyamono Diana chakira kurwa gwesi Christopher Tandi gochimate na taito tinga Lawrence Ndemo yo mumro Minto kurwa Maseno okay comrade yo container obusibu yalire abwato obosiga to basa komotika ne comrade kurwa Maseno gali kira container ometenche ndetiko chotora chae ndaite koravera aragira bana be university bali privilege umayete bali chagosie kabacha gosie kalire ligere Christmas nando nyore kanyorire help ni manyite chimbunche chia help manjito morgeyo yo Minto mwigwa bakina mebatebanga pamoja abiko Jeria Kirba bakora ngombe bana Berin Kingdom nwari meyo morobiro Ndoche Rogers Nyariki kuro Amsterdam Netherlands watching live on Soccer TV na Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Anton Ragori Kerubo Opande Elvis Opande Ndoche nabangabe gite kolende tokwirana Nyariki ngo basoma century abene Kevin Okombo wakire buria kuro abo mwagamo Nyageita pamoja nabegoke yago tebanganere Kevin and Okombo live streaming kuro abo mwagamo Yageita pamoja bwakire byamonjito muligira na nabukogenda utuma ujumba se namba ite studio tunyare togosanga butambita batebangane nchirayamo boigo yo gusangamo gwaturabamino kwa bateyinga swa asomurobiryo banyara bagusangamo rero nitkuria juma ritkuria Jumanne ritkuria Thursday na by election se cyokoro gosowa cyori boke timaitinga kuyariganiryo mwanjito muligira kuyariganiri kwa manyiro murayuri go cyocore mambi yabono timanyitiaro kule nabo kontenga asiensemecho asomenyete muyariganitia aso bochori oboboke bori mutumanjito muligeria ikonga nimba ganire tiamaya nanto gusabanga bochori obochiko babwo morembe eryo twanyara tugusanga naye twatwaro morembamo kuri no manjito muligeria nabukogenda utuma ujumbe yago asira mbaite studio tunyare tokwirana tugende gusanga tunyare boigo tokumanyania Diana kera wate baigoro yo bochori oboke chingaki chinyinge gwategerere chi campaign cyalire bono cyalire bamanye bechinsemo chirichi ya Kilifi county ya Kilifi alias Magarini kale mwancho muligereri bali chinsemo chirichi ya Malava bali chinsemo chi ya Mbeere North nabo igo ase chi ward chirichi ito chiri kuri chinsemo chirichi ya Gusii libaga mwategerere kiro muntu okire babekire chimago se bakobekire chianga bakoire ebi t-shirt ose ebi dizard kuboni go begetego bi ebwaterie taliyo muntu getebo siabo
kwalire chibese chiaye kwanyora siringi 50 kabeka mubuko kwabekerwe 20 kwachete mukutano yo mugasugumu kaurwe simi yekarabura nyore baroro bakura abante simi kinende chinga kichirisho chikorosi birengera libyo gochoro lyo tagete umanyenga ulio chikochora abo murayi ulio ko bagukwana nero ko igweli ugiri yago ko buguri merobeli ino iri mwaro sirebune ward mwaro sirebune constituency iri munyara ka makwanda sobwamo nande Diana abayibimba atoka abayibi nabungo kwanira nye kanisa ye ino kerese highway talikiro muntu mugo sasimba nere umumanyete nyasaye abande ngo bago chicyabaro abangira bari barosire agiba bigete ibeti byabanyara ka bakubawura kenda lingana limwe mu Diana semambi yabo Wanjito murigeria kango enda siringa limwe muri gotebanga omundu tayo urakore mega yo kwegokia na ndarosyo gutinengo yanko irorire omundu tayo urakore mega yo kwegokia na inde arosye obutenengo muntu takali oro kale gokore mega yo kwegokia nseye na ndarosyo obutenengo bagatebanga chinga kichindenga nchuma eteneli tukeli monata gakora nyora iga ndararanga ngakingwegokia iri morende ga kintu likolikana lakini ogende kila litu kokorenga no muyego gokora igokonyora nga gwasalirie kira gwasalirie igego koretera omochando omonene na ekira yakoretera omochando omonene kwanyora ngo mwelio gwasalirie binte binga abantu abange gurate binde mwana mboka namate ngocha namate mwana mboka ebinde byo kubugine biye sana ebinde byo de kwabugia ne binde biye sana lakini abantu bari bago bikuna mere beba umaga debinga gi rumba telimbe nyongero telimbe oliyo kubugeliwa kera bugeliwe igago tebi wagoke lakini tebiri urusi bito bya byose bobuko cyago tebanga ereliyoyo okonyora wasaliri mwanchu muri geto tatakando mutumo kubasini chetire chitaka 19 maya ichisa 12 chiabona mambi tokoira na tonyara kabato so asamaya na namoto kumanyenga ngakiagenda tekokolekana kurwa ase binyoro bitu koigure nga onyego kwa mwana shero waka manyali yali lakini umanyenga botenengo baro utoka barosa indaya no tebire boyo Italian Innocent Onyanga na nchenda na ndemo Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine asama kia ya mbireo Seino Amaya Namabe Omusa Kitolinet Nyambane Niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba ya eteire naba kuyaetera Yakera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya yakera na chiwe ke buya tasta ngachaka ngodifer po ngoira samagoro wane kamanya gutokanga na twali rogo ona wacha gete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries.
Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucacirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eje Nensoko TV uboroso bumugusi Miyamono na ino murari asenginchie mabiyabono asenginchiri bageri ganya sato ire asenginchio gosangari ngana liaye na gokobeka sama sabo elito chakeri tukolia obuya nintagita sema mabiyabono ega tosomeke fungeke asoko chakari tukolia nilingana lya Nyasaye. Matayo 27 ekefungege tangani. Matayo 27 sekefungege tangani nintagete nkwane amangana masini niga wo igore ya mabiyabono iyo kwana ega. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu kupata kumuua. Bwana asifiwe. Igo yakwananga asema mbichuni abanene be sinagogi bagaikaransamo bakaroberia Estaeli osenjera baramuita Yesu Kristo. Ayebunuko boke mabiyabono igo mano Nyasaye abantu mbarororo batwarire miroberio nemivango yokonsirio bogima bwao asenjeri tukolia rero ebitego nebinge byabekirwe gosemetego nemenge yabekirwe asenjio gosiria obogima bwao bono ntagitengo igorere ebetegeye erino nyare kogenda asobo aseri tukoliao okosesenirie ngorusire ebitongo nebitogomera nemetego birecha abekire nemetego baragoli babekire nabarogi asoko tambo kali tukolia rero linyare ko bari sesenirie asoko genda se biasara byao linyare ko bigesesenirie abantu babekira mariogo chinjera abantu babekire metege menge ase chinjera lakini nitagetengo tangana Nyasaye buna ligererie bikuri akwanenga bagatanganya ebitango asinjera yoko mubwata Nyasaye na kumuito obogima bwaye bono bogimo bwao rero ngo bosiborande ekeroko genda asinjera yao keroko genda obisi yao keroko genda asegasi yao keroko genda ase biasara byao keroko genda somugondo onyareka bakogoseseniwa mbiyamono na ndikato sabe tatenya saumu ya amotongero na ense twaleba kirire tali awo asengenche mambega kwabero muya kwarendira abana bawo nande kwababokire nande watoire litukolinde litukolikoro kweli rero igo kwana samalika nga rero kamura igweli ogiriane timoko ng'ichingoro cyabo namusabere murigerero yoiga namusabere Nyasaye itoli sabiki lya Ensoko TV anonse asakogenda anonse asakokore mirimo yayo nonyano yotali lisabiki nabantu bonsi bakore gasi omonasiri tukolyale nabekira sama bokao basesenie kera bakanda sicho visi bya cyabo asabakanda sibarwa byabo kera bakanda
migondo ya abanyasaye basesenie bawanchera asobose bwao baimukirira igore kera na nyasaye na nayo chironge bamabera tigobone bwa bororekane nantie chinguru cyao chikolegasi insiyobe na manyika Yesu Kristo romo toleda na sabire njoyo ndasobose bwino no morande pastor Jafet yageta mumanyi kurwase kanisa ya Happy Church Suneka Happy Church Ministries International iko Suneka injo tumabudu Mungu pamoja na mwensi Kenya saba seseni kabeneli tukoligia andoza semoko genda seseni gumono Yamona sana mwanchito mulgeria na marandi tocho twaranyora nyarakago tansura chinkoro chito ka togende to sanga asomoro biri soko bwakire kuri no mwanchito mulgeria ne chinga kishine na to koira asense mojo kumanyari agendete kwene kwa kura chingongo au ministry ya Kenya chinga kinago tebyenga obochori obokeri tkoria Alhamis FC Aramisi ngo chakaboli boene enga gitinga kuyariganiria ndonsi ya sole kwa manyire ngo murayo yona guchikochora nande twatebitenga ni gogochora murayo rura senkro yago nando maitinga nachiko gokonya gusekerora murige nanyareka gukwigwa kuri no manjito murige twende ya maseo wikase county Nyamira ikero chori obo kasense ya Kenya horobiri gokoreka na stariki ya 2025 muchinyo yoritsko ya Amis nigo moske Fred Matiangi anyatika gukwana n'abarali ya siense mochiaye sanyarete kuboria serikali yense ya Kenya kwenekya bunangu tinyero bolendi chinga kiji cyobo chori oboke kababolia boigo abananchi kurwase chinse mo chioro rwabusi kwenekya bunango korabaro bochori bwo molembe nande babochore abarayibalia babatagito manjito mulgeria oroboturwaligane tuwe na Steven Nyarikembunde toronyora sintra yabene. Najua by the way tumeyazungumzia maneno kuhusu tume ya uchaguzi jana. Na jambo ambalo mimi ningeweza kuzungumza ni kuhusu usalama wakati wa uchaguzi na yale ambayo yanafanyika katika Jamhuri ya Kenya. Sometimes it's good to start on a positive point. I am happy when the IBC took the decision on Kaspul and those candidates and vile waliamua to find them. At least they have taken action. It's action in the right direction. Because you see, at all times during elections, people need to understand that we must keep law and order. And I want to speak about this issue with some understandable passion because I'm a former minister of security. I understand more than many what can go wrong in a country when you are not mindful about security and stability of the country. That is why you see I am very cautious and measured when I come to addressing security matters because you cannot politicize security issues. Every one of us needs a stable country. Whether you are in the opposition or in government, you need a stable country. When things go south, they begin from very small gaps and small violations, where, for example, public officers and so on begin operating as though the law does not apply to them. And then slowly, you discover that you are courting disaster. There's something I'd like to say today here, and then I think I'll take the lines of the fact that I'm now in political participation so I can say it. Every time you talk to people in this country, the anger and pain down below is very, very, very deep. Very deep. People are very, very angry. The population is very angry, very frustrated. And with all these issues, including overtaxation, including some of the taxation measures that we have taken that are punitive, when you look at workers across the country are paying. The pay slip has been raided left, right, and center. So economic challenges are there for sure. Then add to that the unemployment issue. Then add to that we have huge numbers of our young people who are unemployed who are out there and so on. If we engage in rhetoric that could inflame passions, we could very easily drive this country into chaos, very easily. By-elections and an electoral action such as is going on in the country is that one moment when all of us have to be very careful. Now, that is not the job of the politicians alone or the actors. IBC is critical in this matter. And how IBC conducts itself and conducts the election is fundamental. So if IBC is going to look the other way around and allow voter bribery, blatant voter bribery that is going on by government, allow violence, such as we have seen, such as happened in Kabuchai,
against the George Natembea, and so on, we are courting disaster. Wanchumuligili ne nkwana yomurai mokonyi w'ikiama kia ODM amini kiama kia Jubilee umuske Fred Matiang'i na mono asanya tikabaga kwanira binte binge igoro ya oborai bwense ya Kenya tochakire kurwa ase kilitogoteba ng'umunchumuligili na mono igoro yobochori na mono asikilia teba nge serikali ni kali gutumeka chinguru chintindi gochia ase bali bakorekana kwamirelia serikali yumwanchu muligili tokogenda asense moya nyamaya igo chinsemo ibere chenya tukoba chikomera na litukuligo rase chire yamo na namone kamba korekana kera chi campaign chiagendrete koleta liberera ligakina nseme yamo yalikobage gokorerwa campaign na Chris campaign yomurwaniriwe kiroge kyoge kiama kia UPA aselieta kurunga Chris nigo yanyaltukobage kumera na sechire ya nyamaya na namone yalikobage koragwa no mujumbo kitutuma saba Kilifu gisaire karole kanage ko butwara liberera na SML yende yakabere yalikobage koragwa na umurwaniriwe kiama kia ODM oyo olikobaga wakirwa campaign na omubungo mukoro Ben Mumanyi aselieta Kibore wanchumuligili litigaturaigwa kikiabeta SMU ekeresiginyi yentindi yanyaltukobage korekana kubwatekana nekera chi campaign chialigere tichitaika chiomo aligo chikoera. Mimi leo nataka kuhakikishia abantu babinto echama kirima kiyako chobarete lakini kikachakomo tayari na chonche na kibaga ndi na barambo tolega toyona ne mparika wasu na wasegota na musiterake hapa mko nyumbani abantu bako msoma watakabagasa mimi mtu ma protest yeye na bali basi bakira na mjetanda nasikia hapo bali wewe towaterane tobe ketikura sektizo semo na candidate of Fred Okengo na yana bedroom yango ya bedroom ya Fred towaterane tolega tunashina saba tolega chikura tolega chikura abantu bamito tushikane pamoja na ndio mama ziko kusimama tuanze kama mtaenda soba ndio karibu asanteni sana na Mungu awabariki Mwewe keremo mtoriende ewele pe t-shirt ya yellow ngoma yake William Ruto yeye igere between Fred Okengo Matiang'i na William Ruto mtoriende ino mwimari hoteli mwagenda mwaragero akiyekere kwa arabeire mwewe tigara ngoperas moyo oira menka inte 2027 muboke mambia mwana munyakire yaye tugetu yatondaga igano yatanyi mwana wetu jikuna chinyingi ende mwana mwana zagansirokia Besok mula untuk itu aja maya. Besok mula itu aja. Endo yang tukar dia kawiri. Yang itu untuk matiang. Kemudian semua matiang ini. Kemudian semua matiang tak bisa. Kalau mau tu kemudian semua matiang ini kita lagi tuan besar. Mau itu buat kerap Osiemu. Bukan mau Osiemu. Bukan mau Osiemu tak bisa. Manjito murigeria tugoswa kurwa sensemeyo ya sasa cyose cy'campaign kigendete kwenekiwa nigabali mibeke marigiye cyaye kurwa cyensemo cyabo basi county ya Kisii basemiwe goro yogotora icyaye burabaranyare bagotora icyaye nabega amachiko bagendete ko bwatia asibanyate bagotara cyensemo cy county ya Nyandarua bakanyara bakonyora busemya manjito murigeria cinga kibagendete kwe murungania rigolirike guse bonus ye rigolirike yo mwakoyo ase ekyombiga keitirie kyaborire ko bakonya
kurwa gwetana ne factory ya Itumbe kurwa se factory ya Nyamache elibanyale bagwetinira mwanjito murigeria negati ya libanyate bagokwanira kera banyate gutalira asise mu Nyandarua na kwenyorera obosemia naboigo amachiko baranyale bakobwatia kera bagotorichaye unenchira ya moyo gochikwenyorere bonus yeligoldigoro mwanjito murigeria tonyora roboti rwa senchira bene Rituko ria rero nigo director kurwa se factory ya Nyamache na boige ya Itumbe Dr. Abel Kenyoru atwarire gikaro kia bene negati ya barai kurwa se chitundubari au imense moyetora abwase bono egati ya bari banyarite ko baba okoretaro ya bene guchia se chinsemo chia east irikorigereria na se kichinseme chichiko bachigo tware bonus yanene yechae abwasiri tukorea rero batwara umusangerekano nabo gosemania igatie bintu biri banyara ko baba gorora nabo gwesemia ase chinseme chiri abare miboro gongorwa gusi banyare ko baba kwega erikwene kebuna ngo babale bagokinigwa bonus yabo yechae mbale tu atomete bakagenda east bachikorora nganga kibuli mibuli abarabuwe bache bakwanira bali mibande batotebi na inkiki yabaro batebri bamunya koroski ki task force chi factory ye monga mutagetebe separate Russia a task force here national a correct policy and guidelines for all factories which are subsidiaries tumanyenga a factory onye police subsidiary igo komenye miaka gete endo ruwe miaka gete ose procedure yokorua nere ye 1 2 3 4 tutuare again to carry standing a policy and guidelines ekina kitua bateri abale mia bange nani numura abale mibami to mogo to play mu mata anga ba director na ubari etikibe aba director na uba komeki kibe so to komeki ase chae tuaonia echaire quality yaga na boom inwe buna abale minko nyimore chae ino kwanza muri konyo omoko gana mwachi kugora katepa mwachi kugora sotigiti mwati Itumbe mwati Nyamache bona ngakiayo otari party yo ota contribute ko chiase chae ne bona kyagera turi kugora chae yao na chire ko batei monye chae metu ya ino ya sinye omoko gana mwachi mwagenda tukonywe chae ya ino ya chae ya bande na omoko agacha ko chikiri chae kwana n'abaliki bamangana ase chinsemo chietora niga balimi abo bono asobwa mo bagisabire kiombe gya KTDA kenyare ko bagego yatana na factory ya Nyamache kurwa se ya Itumbe erikwena kyabuna kere factory nkoberege gwetenera botule anda Nyamache subsidiary lakini abalimi baito mbatagete tobe separate tokolega ase yintu tweka na intwaka nikibesa kito buna abantu baitumbe factory kina pio patagi uikamba ruanerere ende tome kishuangi factory ya ito ya bere separate ta so mwakoyo so mwakugoja mibami ntu twababekire buya twagenda eastern tukakurire buno buri migore twariyo tukarango buri miyoboro echae yankire buno bwangi tu mwanu tometagete to Nyamache to che Itumbe na ntu tokale bintu bitu muno mumura bwatiru buri mubwaye utakete kwagaja n'abantu baye intu turabere mekiya abantu paka kaririri twasoma muna baria bakurende icha yabo na intu ototagete ari twarusi ororo turate ya balimi baito tugeba terita nko banga bale na management ya factory baje tu ya utare GPI center to batebia itu aro choro igo muna ba minto batebire turi go kumoye gekogera nonya bonus ya getense igo togo teba ngatwegwananire na korunsa abalimi paka management na bategeta baito muna togo tore cha ingi ya matabiri ne nkoro na ndi twabatebire na barabwe karwa ko gende cha ko ndi factory management nero erore cha yito ze salikere factory egerebe buya kurunsa paka egende paka boni bujiko babuya muna bono kuna kugutore omasenete gose okinyuri kurwari kenyene kuna gukwani gore yecha oyo mtonya toto kurwa igakisi na ngoro gukwanare bono lakini nda bachumbe baito bagusi ndore umoko babwate singaki inumute de kwegera bali baito muna tu akorera unse na ntu akamarieke na iko atoko someria abana na ige gutolenda abana bana baje kwanda sukure sengi no twego kibesa mubwate sia bachumba ubakobori na ndira baswati bakobori abagaka no muri numukirete mutako abwate sia bachumba abaita abagaka kurugusi na andi kitubwate na management kurwega na abaterita baito morole na ntu bage president uchiade ntu nyore kemirike tokonye Orwa etora ginko reporteria Mayane Soko TV Ritariane Mausa Caroline
biya mono Caroline Mausasoro boti ruko igure Diana machani na chiri ko batei munyu muri ko igwe metuye no ne miumo Sandra dozali geras kia machani timutai tukunywa machani na ande mugari konyu chikambani chinga baga mugunyo yaketepa mutati kunywa yanya nsiongo mutati kunywa yanya yangoba nigwete nga itumbe na yaronjerere gochumwa chumuligereri rende ne kemeligie cha kendete gukwaneru nande ko iguru mu gakonde nero tebirabunga abangina nabo bakari gukwane kemeligie cha abagaka bakirete kemumu mwancho muligereri chigo ibachinsa ibirese mambia bono ntutwarega igo mujumbe bwensemo ya nyalibali cha Nyamasaba Muske Daniel Manduku elitonyana kwa tutwara enkwana ya bene igoro yekemeligie cha ikina kero kintu kera barabe toigunga ngayo muswado yobere toko enda bosio mwancho muligereri kiombe kya balendi kegorunga private security authority POC peace rage kali korugo sine kali ko regulate abanyanyimpa aba babolendi bakorukunga abalendi bena bakorukunga baye private gosibe bali kirene chikambani chi abanyane mwancho muligereri ngo batabire ngabono nguchikoira bale muswada bosio bwe bunge wichikoba go kuligereri amaganyo yabalendi abo anyarka baga gukiranigo nimanyete asamatuka mange babere bagotwara umuswada hose bagotwara igegente kiliyota yabanga ngo batagete kiro mulendi yokurenda asege itanyarka baga kwayagwa engeli y'ikisiringi chiriwe 30 no muswada ocha kiruna ande gukikoligereri ngamagani yabanyarka baga koligereri na onye kubwate company kolikire bakorukunka alimo acha gatanga watchman yaya balendi babene bali babokora egasi elie erene mono mwancho muligereri swate birenga bono amagani yabo ni gachikoba gakuikibwa bosiye bunge ile nyarkaba gakoligereri Kiombekyo nigo kiarigania egeikaro kyo gusangereria ebirengererio kurwa ase abarendi abo batari abe serikali ase bakwaneire ebirenga bine ebibiguchya kwene kyango ikerana bire egati yabo richiko ryo kurigereria abarendi abo ebitambokero bigochya kubwatigwa chingaki bagochora ababwatani ase bodi yabo ogotumika kweminyama chingaki choborendi boigo omuroberio bwechibesa cha retirement. We've just had a joint public participation exercise for the regulations, Private Security Regulations 2025. Those are comprised of 4 aspects. We have the general regulations, we have the use of animals, procedure for appointment of board members. We spend a lot of time, several security bodies, the Kenya Security Industry Association, the Protective Security Industry Association, one called PROSAC, ASIS, North Rift Security Firms Association. We all sat down for 2 days in Mombasa, working through line by line, discussing every aspect of security. We didn't finish there. We again had to meet again a few select members to talk to the PSRA board to show them that this is what you want. So after all that, this is what we came up with. Abarai bekyombekyo ya Private Security Regulatory Authority batebire nigo baguchya koira ebirengererio ebyo ase omwaziri bw'oborendi bw'Imeyense Kipchumba Murkomen oyora chigo ikia ebirengererio ebyo ase bunge. After this, now we have done our work. We hand it over to PSRA. We'll fine tune it today. We'll look at the comments which have come in to see whether we need to adjust any issues. But once we're done with the draft, we hand it over to PSRA, and that is now the next step of how laws are done. Once these have been incorporated, then we'll move ahead. We'll subject them or we'll submit them to the Ministry of Interior and National Administration at the CS office, Honorable Kipchumba. Then from there, it is the CS duty to take them to the parliament. Egati abarendi abo baikerana nigo bakwaneire ari baganetie arigerirwe asobwagare. We registered an organization, Kenya Private Security Association, in the state law office, to be precise, society. Now this organization will have a mandate. The main purpose of this organization is to push the agenda, the welfare, the issues, social welfare, social protection, issues to do with this benevolent, retirement, sickness, many issues that affect us as officers on the ground. We are going to share them. We are going to debate on them. Ngoripoteria Ensoko TV imeomocho Nairobi erietariane Linet Nyambane.
Biamono sana Musakito Rinet nyambane kurwase county ya Nairobi manchito Mulgeria kwegure kugania kwa aba security abugose abarendi abo korino manchito Mulgeria tinga kyomara ibense ya Kenya abetega kuriye irago cyase county ya Kisii bunana chiko cha kinyumba cha mugulense iri abamenye bekiseme kibanyare bakwanyorera emerobiro bono ningengati yabarai besokire abakorago na Sahiri Chanda na gukwanira igoro yeire yomra ibense ya Kenya aliyetiyo kwa gace kinyomba chimi isano na isato kurende bono nigatebire buna neire gucikirana iri abamenyi be county yo banyare bakwenyorira emeremo nabego kwenyora kinyomba cyo bumenyo umuraibwense ya Kenya muske Dr. William Ruto nigo mwaka w'ikirubere na 2023 asitaro yaye meyo mucyo songo ariyeteira wetero muruberio bubagaji gw'ikinyomba kirigurire inse kwagacha kinyomba cy'uburaro cyaborokiwa weskuru yobobundi ya Kisii. Litskoria rero nigo mochumbe webunge ya Nyaribari cyacho muskeza ijanda ainanire umunyakondense mayogo cya kwagacha kinyomba cy'imisano na isato asentunde ntangani na kubanya acha kemere muri morioka nabwigo kumuburia ainekia abantu bense meyo nko baremeremo. As you guys are aware, some time back when His Excellency Dr. William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, visited the Kisii National Polytechnic, he made some commitment that the government will be able to do about 5,000 villages for the students. And here we are today, looking at least around 800 for the first phase. I can assure you we will have more and more. So to the President and the government of the Republic of Kenya, ours is to say thank you. The contractor is on site. We want to ask the contractor to please give an opportunity to the people of Nyaribari Chache to get jobs during this period. Sinsemo yobotenrwe sukuru yo bakora wano munyakerogo mongen mirieri no moroke monene John Akola nikubaira iro mogokobo asinyombe cyo kirakigokonya asoburendi bwa borokiwa abo bagendetse comment kana. This occasion was meant for the inauguration of the start of the affordable houses for this college. Kisii National Polytechnic has 16,600 students, of which we are only housing 400. Today we are glad as Kisii National Polytechnic that through our area member of parliament the President has granted us an opportunity to construct 800 capacity student village. We want to say thank you very much. We want to say thank you very much to the Ministry of Housing for also allowing Kisii National Polytechnic to start the project today. We want to tell you, Mheshimiwa, as you go back to the President, tell them we are very grateful as Kisii National Polytechnic. And we are sure that with you, whatever pledges that are pending, you will fulfill them. Today we are handing over the site to the contractor who will do the construction of the student village at a contract period of 16 months. We want to say thank you very much, Mheshimiwa, our area member of parliament, for standing with Kisii National Polytechnic and having visited us here last week. And we requested him to prevail upon the President so that we can have the hostel, so that we can improve the security of our student. And today, less than 1 week, we are standing here handing over the site for the construction of 800 hostel capacity for students. Nigo bayiraniire mbia etarine kerengo ucha somra ibwense na bwigo moskejanda sigetambukerekyo. We want to take this opportunity to thank the President, His Excellency, for allowing this project to be constructed at Kisii National Polytechnic. I want to take this opportunity to thank our Excellency the President through our Member of Parliament, Saidi Chanda, for fulfilling this pledge that was given in the year 2023. As the Kisii National Polytechnic, in charge of students, my name is Peter Mogaka. I'm the student president for this institution. Mine is to appreciate to the government for giving us these hostels to our institution. For us, we are happy for the Mheshimiwa Said Chanda. As you are going to sit with the Mheshimiwa William Samoei Ruto, tell him we are together and we are going to work with him. As the Kisiis, we love him too much and we want to assure him that it is 2 term.
Kuripoteria Ensoko TV kuroiga siskuru yokwa na maigiri yobo wundi ya Kisii me yomo chobo songo nchempethuel Machin. Yakegima Bethel Machini ya sorboti urukurwa senseme ya Nyaribari Chache. Wanchumuliri toko ganda busimu waziri wejisemi Julius Ogambani ganyara kabaga koirani okobako chia sense ya Malaysia asoko bwaterana na namono kwigiri ense ya Kenya semiro biliri ganda tekuru yejisemi namono asoko nyara kabaga kwa na chisemi chitali gwakanira guchia saba na batali kwenyara aya maega yumu waziri bwe ense yu ya Malaysia umwaziri manene aselieta Ibran Anwar kocha imeyense ya Kenya na gutwara chingwana no muraibu ense. Permit me at the outset to express our deep appreciation to Education Malaysia Global Services and the Ministry of Higher Education of Malaysia for partnering with our Ministry of Education Kenya in convening this important forum. This collaboration underscores the enduring friendship and growing partnership between Kenya, Malaysia, and the wider African region. Kenya and Malaysia enjoy warm and long-standing bilateral relations founded on shared values of mutual respect, cooperation, and a common vision for development. In the field of higher education, our collaboration has grown steadily, marked by student exchanges, academic partnerships, and policy dialogue between our institutions. Indeed, we are looking forward to conducting and concluding a memorandum of understanding in higher education and Tibet between our two nations. There's no way we can emerge and be more successful without that social mobility. Malaysia had some very effective affirmative policies and programs. There are excesses when it comes to business operations. You allow for people who are probably less qualified or incompetent. So there has been, of course, this critical debate, polemics on affirmative action. But in terms of education, no question. The children from the poorest communities have emerged as new professionals, engineers, doctors, or teachers because of the opportunity given in education. So to my mind, it is not only in terms of acquisition of knowledge, but also to ensure that there is this mobility, the social mobility, and to close the inequity, and the gap within the ruling elite. Majito murigeria tugutikana nayo ni gabarai bakubwatisia serikali abari bakubwatisia serikali bakoragwa no mujumbe Onot Mugrango Josh Nyamoko na baigo tutu chache Not Chavet Nyakunde ama no mubunge kurwa South Mugrango Silvana Sosoro baigeta chinsemo chiekerenyo na kubolia abamenyi bechinsemo icho komosira oyokoria okerogo gusumurwanirya Francis Amenya ilio banyale bagokonyeka Wanjito murigeria chinga kiwergantu cha sobo cholyo boke turanyora orobotiuro no mosakito. Neri tukolio moelio asilirie kiombe kyo bocholi amone chimbebe IEBC ebegete liogokora wake kokoyechi campaign ya sobo cholyo boke ububogendreta sichigwadi au imeyense abara ibe serikali ya Kenya kwanza na baroboni ko bajirira iliokoene kyabuna tibali usiekererwa batara kwana mona bananchi kibara somo yegoyo umuske rusha momanyi niga basabira abakichikura baene kibuna ngolenda bali chikura chiole bakira mabuta inukoma basoka mwake kura saa 12 Momanya batoka isikaja munakotegesi nga chikura cheto nchigendereta buja murende chikura cheto mochirende buja toigwane nire kate chikura tokome kane chiamenya nande tobwato montonde ituna ba Francis Amenya moto ere chikura chonsi mobekimbe makibateba abantu babito munamwayi urasamaliye nangoro kuchafet mokanya kundi ichelo mochumbo kitutu chache not
na ino mugachigwe kiame kekegoro kunga UDA. Mwanjera neto mwate si amenya. Mwanjera neto mwate si amenya. Onde mwesi ole moya teba mina. Igongo mwate stole amenya. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Aki moto liera aki moto gaini. Aki momo liera aki momo gaini. Aki kwa basama aki. Omobunge Osauti Mukirango Silvanus Osoro nigo nera sabiro Mukamenya kagochorwa akorera abantu be wodi yekerenyo egasi na endetegemerie kero bamochorire. Intuga ikonge twacha kubatehige ntekemo. Chikura mutaito taite moe omugako yo ikaranse tari amenya. Nchiri konya moko mo inu moe. Echinde totigere twamanyire na kitoko chirigia. Next week nayo kogenderera. Ne wiki ende ne yende. Utagenderereti ogochaka kuogererwa matange kero kwa orokire. Abante bako goseri. Tobeka omnyiti mobuko tochaka gotenga bono nchenda te goikaransa bono nagungwarire. Narigererio mongiro bwate no mongiro mwaro utaseri bantu. Togo seri bantu baba. Abantu tigabacha banyoro ngoli na balikayo. Obogimona babore igase siaseye. Basi mwancha abantu tulikunya kogwe kongya. Abawakirishi b'abasubati kuruchi kaunti cheito chansi cha Kisii na Nyamira na ende mpaira libaga na wakereko ke serikali yo Muske William Samoei Ruto asomoyegoyo. Tebwati mabere. Korubona baka 2027. Omuntu bwata mabere. Ne serikali ya Kenya kwanza. Eko red na William Samoei Ruto. Itutoko basororana gaki. Intwe etwateba iga. Botuko mugaso etore serikali naende ntorikoboa nyamoko na sabere liwei transport ya toitire para nechi accident train etokobogorie mesigo twaru Nairobi twacha twakore biashara gaki Ruto akabaye university. Okay, abantu bagotebe TV inge university ne right yaito inki moya darwerete university Nyamira. Inki kebaki ata ruerete University Nyamira. Orungi ata ruerete University Nyamira. Kaki arafu Ruto otoire. Dika toko teba lende mbia mono. Na ende to manya ko teba nga eine haki yaito. Inkolere igonya mwanje tamenya. Kati ngonya renda amenya. Leri amenya. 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 Vincent Monda, Ensoko TV. Wachomuligeli abukuruchi semo chekerenyo. Gaki moto ngaina. Gaki moto liera moto ngaini. Gaki moto. Serikali ni ariwata mabere. Mwachomuligeli toka genda busio omuraibe kyamagia DCP Rigathi Gachagua litukuligoro niganyorete chinga kichinko ngwekeratagete osoa asense mugoso muchi onaroko sanyalta ko bagakonyora gagocherurunchira nabalindi na namono akanyara ko ba kagotumeka chinchera kiri chiagati chikurukunga panya ruti chiagoteba nigakonye twe nabamenyi bensemeyo abanyalta ko babakomwali baga akanyara ko bakomoro kichinchira nagosoaso muchi yo naroko asali go chiko bagakorora nere gokora chi campaign cy'umurwaniryo yomo okoligia ekerugo asensemeyo ewodia yamo me county ya Naroko gwetera asekiama gia DCP. Hii ujinga mumefanya leo ndio ikafanya Maskonde apite asubuhi. Si ndio? Si ndio? Atapita. Mimi nimeona hii siasa ya kasongo ya ujinga, ya fujo, ya kupiga watu mawe ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Si ndio? Si ndio? Wangapi wanasema Maskonde. Si ndio? Si ndio? Sisi tutauziwa wanga kweli? Hata mkitupa mawe, kura ya watu ya Narok mtafanyia nini? Si kura muko naye? Si mnapigia Maskonde? Bona wewe Ole Ntundu na Kasongo mnataka kulazimisha watu ya Narok ati wapigie mtu yenu kura? Kwani kura itapigwa na nguvu? Harambee! Maskonde anatosha atoshi? Aingie asiingie? Hii ujinga Kasongo muko naye
ndio itafanya wewe kuwe one term, si ndio? Harambee! Harambee! Kasongo ni one term, si one term. Ole Ntutu ni one term, si one term. Maskonde asiingie. Diana, kwaya ya Rigathi Gachagua kwa yegule ande boni ganerera akalikobika helmet ya somutwaye ande mono kubika igintu gikuru ngobuli ndi kubotinya lende bubwenere wikairende na ande mono mwancho muligereri na bukoligereri yororenga linde ki campaign chichobo cholyo bakechia bera ande mono kurwa sichise mo chionsi ekitwaro lirenkelinga obocholi oboke bwanchakire kwa babo leta liberera Diana abantu bale baminto baswaga igo sumuligiro narulega iga otutumire message Christopher Tandi agotaba watching live from Burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubo abana Sheila Matiang Muranga Mikae mama Mongina na tata Muranga mother in law Mary Mikae na mashabiki bonsi Bensoko TV pamoja hadi tamati nindo chega iga nsulia maita gotaba na Sunday Lady abana Sweet Boy omwana omokorofi na Smart Boy kurwa Emalin Salams Club Fred Moga watching and listening kurwa Nyakimosia missed call Fred Muturi Moga Nyakenyomisia nabona atebigugo Kevin Okombo live streaming from Bomwagamo Nyageita pamoja bwa Kiruya na ndenero iranirega iga Rogers Nyariki gagotoka Chisemo jiri cha Amsterdam Sense Emilia Netherlands whatever watching live on Soko TV na Kem Felix Aiden Nyariki Maya Nyariki Anthony Ragoli Kirubo Pande Elvis Opande Omongi na Mochecheri Tunda Grido Moikoyo Junior Mayaka June Mayaka Lamek Orububara Nyarombe Kaka Junior Chairman Yeji Radio Jones Fundi Amenya Bingwa Nyamoli Mogadishu Sheila Kemuto Charles Momanyi Frida Momanyi Jared Keburi Laban Keburi Musiori Ndima Honorable Victor Mondo Miyenda Jones Ogechi Ngenangeni ya Grace Kerandi Dennis Joshua Timba Mbuya Tirimba Keba Sodbosire Mokamba Toto Junior Justus Nyabuti Nyachiro George Philip Duke Monyoncho Omonyenye na Mwate ya family abagotoka ime yegena itambe nindoje Dan Kanumbane Onchiri nigata Dan Kanumbane Onchiri mwalimu koruchinse moche utachi komanya mache obasiria Mbase Secondary School enjoying the program so much mbiyamano musobyo sutu wa Carol Dega Dolvin Mora abataba always tuned in Soko TV. Good morning, my pleasure. You had a pretty night. Let's thank God for the gift of life for today. We don't take it for granted because men didn't manage to make it to arrive today. May I wish you a peaceful day ahead. Bijamono aso ujumbe yawe kutoka nilitukuligia na intutu wakoga nilitukuligia Dolvin Mura. Vani agotaba kuruanya sore miruka watching live. Have a good day. Bijamono na ituwa nilitukuligia. Nindo chegega Delvin agotaba Mura and I always wish my children, parents and my brother Edunia, Dodi, Philip, Okero from Bostbank, almost friends, fans of Soko TV, without forgetting my enemies behind to have a peaceful day ahead. Wasabira babisaba eba twale litukulia Dominic Nyabuta goteba umwalimu Dominic Korwa Chinsemo cha Kimba Masago base tunde mbaka tamati musuluge soate Bensoko bwakire ni fire enengo yobo kima agateba from Kitutu Masabanyamire County well represented Magombo Chiduka Sipanduki na ndega iga nindo chenengo yobo kima ya iranire iga asagateba enengo yobo kima ka kesi baadaye enengo yobo kima kesi baadaye yobo kima agateba imea Kitutu Masabago baraga iga kanyara kwa agateba ngani go bale meyo morobeli nindo chega iga Venela Vanaboy Anthony Ragoli Manase 254 John Bernard Fredrick Ogembo Manase mwana Liverpool Steven Nyabera Frida Nyabonye Evelyn Mongunde Evelyn Misati na Misiani Jared Orule Mutureti Kerry Esteri Madam Pauline Lydia Nyaboke Dominic Nduso Nyabera Moganibwe Siko nabo igonora Nyabuto Barnabas Latemo kibasoma naso nyimbo mamake Regan mamake Brandon na abangi bali tingo nyara kubasoma bonsi Natasha Mukiuti zote batoto la Kisi Nancy Ongiri Korwa Chisemo cha kanyimbo niko ndani Clinton Onsongo atabwa kiribu ya Korwa Nyatie ko Salomo Nyoni atabwa good morning Bugisa village no aleme Dudumazi ya Mache Wilson Korwa basi Nyamache Nyabiteni kondani team Kionyo combined Salams Club ya mono nindo chega Godfrey Ongeri atabwa kiribu ya Soko TV live. I'm watching Korwa Chinsemo cha Ruai ninche Godfrey mwancho muligereri na banke nindo Charles Luanga guchimata batgaire tokwira nanto nyara kubatokonyora liba gatonyara kubatokubasoma mbya mona Soko nda kubwati murubili tubwe Soko bwakire nabona tuatabire kera chinga kinini mwatobekire na mbeya master berete ni mutobege toro togenda umutima ko Diana
tukwira na tuligereri ayale se gazeti. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyo butindu. Nuganete byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango. Ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao. A company ya Davis and Shotleaf nero munyangongo asika kimyaka 59 asobonia bwebyuma ao byubye bwekerengo kyayuro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu cyamache icyo gusharira bimerya mache chigenerator chisola panel amone chimashine cyo gukenura mache nkwaga bari swimming pool na kugisibya nkoni baramalyogo yo gukenura mache asumu cy'ubusongo Davis and Shotleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligiranitiye negedesenya kanege Kigali asamange bakirisimi ase namba 0708623645 gose 0711079840 gose 0711079324 obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende talinchira ndio sura krobulemi obiyoke enyore libaga lya bene kwaebwa megelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe buneyengiya gaya konyana eyisimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamuragoba weka chinsa isato asomorobere oberemi nobotugi ekero turesemya mange kuri asaberemi chini gongoro kwa pathway machine asomorobere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwumugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako.
tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@j&java.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Amaruyeni nigagendrete gutose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo cheno asorabe gukumani wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatungetyo bo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oburuso umugusi ine abamenyi bagusimwe ligenetie edukene ya Superstores nigo tokorera ryo kwirwa connect fuli guri ko mwaka sikende byose oraguri yan Black Friday ebene bintu bistima chindagera ubuagachi igatie bende okuyirwoko nigo kurako kari tariki 2023 cy'umutinyi yuko minomo ecyumwaka bwiciri bibere nemerongebere naisano minyoka bwongo bwenyorere bitaratabulwa biyere abami ntombi amore oyonkeni ouru omoyene ouru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani abaminto Ouru Superstores karibu nyumbani. Nyagitari ubutamero chinga kichoborere korende tarikire nyagitari erabo butamero asogoko bokali ubya wekerengo kiguru utatiga Kasims Hospital nigo tubwata nyagitari bo manyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga net machine ichekerero obokali bwito nubwichinsemero ngebere nanye nkobara tole Nkwakatura x-ray, nkugweni tura maiso, amaino, amauga, nomogongo. Ngokonya tura bangina kuibura na kurubeli uruiburu. Ngokora tule ultrasound. Ntubuate ICU, HDU, NICU. Ntubuate pediatric services. Ntubuate gynecologist. Ngokora tule physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo. Ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tokotoka nsemo ya magina toligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Eye Yensoko TV, oboroso bumugusi.
mwancho murigeri bwensoko TV ekera kwigure kimanyirerie kitwiranire na ndeto soe asesemo yechi gazeti chitaika 12 ibere cha itire maiga yense ya moya bono mambia andose asobere to mwancho murigeri buna twaga tebeti boka bono ninyegenete nga wachakire koba gogo chaka kogenda ali asigwata kire kogenda bali bare kogenda gasinchira muri bali ba Nairobi bare goika egas chinsa ibere mate Diana boniga train ya isire kubaikie town igoro kirona ringi na barbecue na hoteti na gete South B. Ata tinga ta utumia SGR. Tumetia sata itogoika. Barbecue SGR buaro tigante benga ya yali konya. Anda ta itogocha te innocent. Na inche. Ni tutogwakana. Ikoro ku SGR na bako genda Mombasa na ndinere liye koro ku Jamhuri. Nere koro ku Jamhuri ekonyara kaba chinga kichinde kwanyora nga ekoira abantu kurwa chinsemo chia sio kimao yabareta Nairobi iya chageti guno mosike mwa ikibaki ekera libari kubwaterana na serikali iri kubwaterana ya munyagosira bona iganere Raila Amolo Odinga by the tindege na Raila rasirete kera tugutumikirie tanyagosira rende nabo konyora nga chinga kichinde banyare kwaba mwanchu murigereri century nago tebi yo wikira nwe semambia bono nigo tukonyara kwaba togoso asense mwe chigazeti lakinende una nago tebiri ga igantu bwate kikosi kito kia mentire stranger mwanchu murigereri tu mentire omonto omogeni gaiga na namono omogeni uyu tu mentire gaiga mwanchu murigereri nigo ntagete tororenga atoere sasa kurukurwa mogeni uyu no mogeni pi tutete tumanya sa kurukurwa iliyo tororenga ngakitugonyara kabato kogendera nere asemambia bono mwanchu murigereri na agotebirie asenchire wikeranu Diana timbugati bagali uko mukwanira Ncheka kitenga na bona kokwanire. Lakini uko na bakari stubborn. Aba nambaro konyara se family bari stubborn. Utariko understanding ebiranya nkomwa. Osemu abere. Tigansibe. Njenga kitenga. Tigansibe. Njenga kitenga digamurutere. Tigansibe. Tigansibe kogera egale stubborn. Una wantebia. Na ndeta kuwa na bakatwarure ribaga. Maete tiganga tebi gada ya ningendekemo bantu bali twakinete myaka ite ebintu bya TB tirero nango sibolera kwa gachire gwa ko mupira kira gwa ko mupira kwira na magaroba gwatebe tigubu cha maje kwa manya gocha na liyo kale gocha na mache kururoche kira bono gwachire na aro kwa maganya ro muibuli gatanga ne to buchire oretire orugire gwatebe gendo liye mipira yao boro rende chwe na tugukwanira kwana bwangu nga yokorko manje murigereri bagantu mu mwiburi nkagenda gusi igoro nairanite magoso kibwata ka kimogote banga tindigoche okay koira na toro mwanchu murigereri tumanyanga uyuare tato mwiburi nga yare mwiburi chuma goche na nyorete nga naigweta magoro gobe Mario mwiburi chuma goche akida dada gende kwa sekobu achumuli yuteko mwiburi chuma kara obe tuganye chuma ono mwachumuli gere yakurwa mwiburi itu atabi gogo chali tukuli chuma tagete kebatia tobekere chigazeti chinene budachire ase chigate bachiedla lakini tagente tutarage ndoro Innocent go bwate gazeti okorokunga The Standard nero mwanchu murigiri mbwata soko boko kwani Diana beke yawo igoro Enje mwanjito murigiri mbwate gazeti okorokunga The Daily Nation bula kutambe nere gazeti mbwata soko boko kwane na nero chumugano monene minto director kibatukura studio kabiri na tubekire tunyanda hotibyanga na ari ase gazeti ya The Daily Nation chwe torke gazeti bwate bwate The Star mugano manene ganto che inside attempt to abolish National Tallying Center. Biya mano mwancho murigeri tigatoligereri chigazeti chiri chinene ngichigoteba buna chikobe kwa sembeo kebatinta getenchirigereri chonsi buna chigoteba chimbekere gabwa se system nchakoligereri bagoteba esumo asendagire iteine gazeti ya The Daily Nation ingana limwe amwasema mbia bono rabu mwancho murigeri okoligereri gatia marioga ali akani rutanyara kwa bagagochi cha imense ya Kenya alia kaniru chinse chia Bongereza chinse chia Boraya niga karekoletwa asense ya Kenya
na nigakarese chisani cheito bakare goteba nigakuirera oborwaire bwa kansa gukina se gazeti ya The Standard bakareta nga partisan IBC bagatebe kiombe kia IBC nigakorekana yekare ko bagekora wana gotegere semeyemo na umoncho murigelia se gazeti ya The Style kwaro kibuna Jose gose chwe iteba nigareteba IBC nigobone bwate segie nyas bakare goteba ime ya IBC nigobata goteba kilige ko kotebekana gochikurusie gende ikoro kwa National Tallying Center twanale kogenda chinse moja bomas na koganyama chibu kuruoro bagoteba nigobone kororekana gatigati yaye muchando nororo tokanda se gazeti ya Taifa Leo ni watu tukutane debeni tumirane ase obocholi mwancho muligereri ni ndoche chibicha nchirega bwase bali bachikwa bakoligia ebirugo au anamono obocholi oboke buli bosio asensemo ya mwananchi ya Union ya Tanzania wakata ubaguzi wa itikadi za dini ni wale wote babakanire amanganali bakaliko bako bagwa kubwatekana na maigelio ye kanisa to so asense ya Uganda ni babatya banga Daily Monitor ine gazeti ere osemwise komwa we gazeti ya The Daily Nation lakini ere Uganda wate abanga bona basubati bachakira kwa bako ireli bagana konyara kwa bako bwatia abasacha the women are taking on women bona sense ya Buganda basubati bachakira korekana kubi Kenya men yabasacha na namono asebirugo mwancho mulige nabo gosoma sense ya Uganda take komanyange kelikeri kurwa somu amate to business daily ni gate abanga chibe ngini go chegendete kuligerelinga nga kichigo nyara kwa bachigo kinia egentegeli yotebekana kwana na chiloni gose kwana na chinguru chigo nyara kwa konyara kwa bekero kora makabeso batenga banks squeeze savers to grow lending margins by 24 billion igobali bagenda te kubeka chibe chiaba se chibengi ni gobanda te gosugumwa ni chibengi elibanyara kwa bago kinia ebirengo biri baganyara kwa bako beka chibe sa sebengi elibanyara kwa bako nyora chiloni chiri chibwendete igo onye kwa bete chisiringi chimisano wate utoka nyora loan paka goikiri 10,000 igo mwancho muligereri negati ya aliarese chigazeti toko chaka negazeti ya The Standard muna nagotebya nigyo bagotebe ekiombe kia IBC ekiekorekana kere aseseme ya mobateba kurukero sigu mwancho muligereri nigo batebe kiombe kenigo kiabwenete go chikobage koreta na gukora manchuriri ya ase obocholi na monokoranga kieko nyarakobage korekana lakini nende bagoteba nga kurwelio nigekorekana nga ense ose serikali nene nigegendrete gogesonana na chinga kichinde gukebeka gutwara obuoba burayi bokorekana obuoba aigani ba kwane umoncho muligeria matuka masini atigarete go chikobaga korekana asobocholi oboke bagoteba nigo giasinyiru ko nyarakobage ko iranili na ko nyarakaba kego kora kilkebwenerete na nigo bateba okonokorokia bunakira chikobage okorana no bocholi bu mwaka bwikiri 2052 anabana basi bakore bateba umoncho muligereri nige kigia chire maega yomurwaniri bwe kiama kia UDA oyo ekiombe kia EACC kia nyarakobage kuruba semya nga nigo akobwatekanirwa no bokurumi banyarakoba bakumurusia aseke okurwanira chikulecho kurende ni yotebekana ni gairane toro mugano ini gorese page ya 5 kianda 10 mwancho muligereri bagama yakoba bakobogoria egazeti bakorete asa matukama gega bakayebeka gabwa aseke egazeti ya The Standard yeyubwate ngakiri kera bachore tu aba commissioner bagasoa BC mwancho muligereri ngakiyo muskera ila molodinga no arenge na andamono bagatebanga ni gobono bali bakoro kuchiko de father gusibali bali chintenenera ni gobanyore nchira yabo yo chikoba bakoba bakonyara koba bagosona nekiombe kya IBC nindo chega yenkwana yo muraibwe kya magia DCP rigathe gachagwa bateba kurwali tangani nonya bakenya bakirete nigo ekiombe kyo kya nyaraka bage korokia kira esababu yo chikorekana go chikoba getaliko chikoba ge goikira ni obochori obuya na namono aya nigago yateba nigo bono chikura chinge chobo chitalike 22 chire litukulia ramisi AK chianyara kwa bachigu wasiolia na korokinga ekiombekio ngagecha egetachi kwa gakora obochori bwa yaso bwasioli eyu nero headline goselingana limwe muri gazeti ya The Standard abego manjito muri yato cha gazeti ya The Daily Nation page ntangani kabisa niga ukwanera igoro yesume gutoka sendagira kurwa sense mochiria chia European Union naboigo chikemiko chiricho gosiarira chindagiricho echo bagateba ningo chire prohibited gosechikanira cross-state cha European Union nabo igo chiboda chiabo korene nigo chikonyara chigokera na imensi ya Kenya chikogera abantu abange kusiria magimabo nabego kurwara inoro mugano moneno manchito muri ko gazeti ya The Nation page ntangani nabega ati alto chikonyara to gusanga naye no kolikwa kwa balimu
abaya abo bari kiri kianda baguciko kubekwa sama bagari abali basireti amagimabo nabigo bali banyate bautkimirimo yabo gose bakire retirement ngukwanere igoro ya makongeni ase chinyomba cyabete chigotagorwa kurende ekigambero kyabete kigotininya ogotagoro kuwe chinyomba echo asiba batebangane chinyomba kigane iri kwagachwa cyamagolense kurende eke kigambero kyanyate kigotininya omorobiri omanchito murgeria tunyana tugokwanerayo nabigo egazeti ya Daily Nation gokwanerera igoro yokubwatirana gwense ya Kenya nense ya Malaysia nabigo asegoteba buna ekiboniga abakenya bange niga maisabo arase ekyombe kichimbebe n'obochori IEBC koranga kibago chibokoro obochori obokebo limotwe obukare litukori ari Hamis tariki 25 asto komaniwanga nigo abana nchi abange bataiti kumanyanga ekyombe kinga kiyo chikoro obochori bwabo iliyo banyare bago kigenera aso mwaka w'ekiribubere 2025 nebere kuri no manchito muliga nigati yatukunya tukusanga nane ngo irasomugano mutangani ore page 4 na page 5 uyogo kwanera igoro ya chikemiko chiri chikoba chikolendo imense ya Kenya basibago kwanera igoro ya European Union countries se babaire bakolenda chikemiko chiri chikunyana chiko sialirwe ndagira ngose amalyoga osiaru chindagira igotokomanywa asichinsecho nabigo chinse chichietanaine nigo ebinte ibikanire kusama lyoga iniga kanira kiniga konya kawe kaimensi ya Kenya ase abiriga kolenta amaruira mange asaba Kenya nabigo niga abiriga kolenta obututukano obonge no nyena ase ebinto biri bisimekire ebikonyara bigo sialirwa amalyoga yo manjito mugiria omugano la se page ya kanene page ya 5 ogokwanira egati chemical chiri cyabeire chigotangwa oso imense ya Kenya kwanere gati yabo so manjito mugira nabo konyara umugore Saudi chikemike chire chinyinge nabo konyara umugano yo ase gazeti ya Daily Nation page ya 4 ne page ya 5 Mancho muligero libuna na gatebiri echione chie headline ya gazeti ya The Daily Nation, The Standard chwe ya tatebi ayale gazeti ya The Star ligate Star ndoje megano ne mengere lakini ngiseko ligere li megano ebere kwanire lituko lya lero ne linga kero kenda bantu mbaganeti tudwa we with the National Tallying Center ntuma ete botambe kero chikura chia kirwe nigo chikoletwa especially presidential result yacha gochumishwa ga Bomas of Kenya bono nabondo chenga plan neroro ukiyo mtata nkotini achire kotebanga yaya let us do away with the current National Tallying Center koera otanga nero ya beire kuna nakinda tebe kuna nyungo yo bibi no bibi boko engero nyungo yo bibi botambe ebinto no bigo salikera igo umtata nere niga ukana kabisa nga yare koba bia to declare Bomas of Kenya ko site National Tallying Center bia ebe unconstitutional na ende kale chikoba unconstitutional neli they are seeking nga chikura chirichi chiwakwa at the constituency level because tallying center chirichire every constituency onye chiachu mwisho chiwandi chichonsipi chia presidential especially a result ekoba declared igalia nero final the chairperson kare kwende ikire Nairobi gaiga egasi yae no commenta tabwanarati koritali osego chaka go check osego chaka ko ligereri chifomu osekende gasi yae no kubugolia machibu ali yae omentere niga okora nande nindo che kina nande ngechiete kotini ekia TCP party leader Rigathi Gachagua na Wiper leader Kalonzo Musyoka ne lawyer yabo Gitopu Imanyara naro na barabu mbachiete kotini bagotebanga the National Tallying Center for years has been there without constitutional
parking mate tuinyore karake tutarenda Bomas chikura Innocent nchakabariru KICC naro so ntomanyetinga wae ngakibatagete IBC ngaye guchikubarira nini chikure chikekogera guiko tutware ase chigo chicha chibe kwamo alafu amanya kurwarana unsi who is the winner so na wondo chebatabanga the National Tallying Center onye nditwe kobwate idua we with it oboibi no bogocha bwakorekana gabo ngande togusuka mutu wake page 6 yenga seti ye ni elinga bakubulinga opposition united opposition mbanyare kubwata na mago komba komali gekogera agandu cha allegations ya soire Cleophas Marara oyole kuru party ya TCP igakale wakiusi goseko como soera na tembea nga niga gutumikwa na National Intelligence Service koleta division boigo kero koligereria na kumonto ndena bagoteba nga Eugene Wamalwa nga nere kero kende ngonya gukorare kwirende ngonya kumera nakale ni chispire korwa ase kambi ya ni ya gashawa na bondo chenga ero yelinda kwa njiru nero ngoboli yale akotebali nga matiangi era ni state project yakogana jenzi riri bachite demonstrations yabatebete bali partyless leaderless waere ndoyo akoywa te Jubilee party gashawa nero imokote banga matiangi koywa Jubilee party bune deputy party leader na the presidential candidate nenjera yamo yogotaka kogenda umulimaji gwakole kwenda gwatana igobono ntoroje ganga the opposition baraboka abanyene na ende bachakire kero kende kunyagwe question kunya kwebolia na ende Innocent na dahana tigamba tebi maite Ruto is a political genius kero kine kigento abantu babwena tabakole kwerende enjere yamo yogweta njere limu atabete nga Kalonzo na Peter katikati yao no gwakania bandaba emetu is the easiest nini bono roche barabuboka abanyene mbabu ati unity elino okwege nana bachakire kuligereri ngo ya tumire na National Intelligence Service oyare project gochimotwa bachiko bambaye gwanana kurusiruto bogambi enabera be endoto bandabo bwenere tabai gwanane bachichamo support abantu babero yore presidential candidate ne running mate yae bamanya goto bwa 2027 Manjito mugire kweta se gazeti ya The Nation page ya gatatu igukwanira iguru ya recruitment usama baga agochia kolikiwa abalimu ntumaitenga serikali ya betega guteba nechikolikia interns babale 24,000 ochakira omwaka ogocha motinyo mutangani nabono ekyombe gya TSC nigo gyatebire bunange chikolikia abalimu abo bare chiribukyanda asitokomanyigwanga 7,065 n'abalimu ba primary schools n'abigo junior schools nigo bali chiribubere emeronge 5 gose 2082 ziba secondary asibone kyombe gya TSC kyaboliri bali bataite kwerikia namabagayo banyale bakwena na ebintu byabo gose documents yabo wetera omtandao ase website ya TSC gose Teacher Service Commission gochakira before gose mwanchito moligeria chitariki isano na isato chitaraika motinyogocha banyale baenanire applications chabo na bigo documents chabo gwitira se website ya TSC asabagote babono nige serikali bwatemero biriyo kwene kyabona guchire gusira kisemi aschiskuro na bigo kobalikia abalimu angimono asebali banyate bagusiria amagimabo na bigo bali banyate bakwenda retirement iri amabagayo anyale gakwena no mwanjito moligeria umuganora se gazeti ya The Nation page ya gatatu Nchumuligereri na Diana Gotebiri ase gazeti ya The Daily Nation bugano norore kubwati chweya kuna kwa nekyo ke IBC amaboli aboliri kurwa ase bali bakwamiria serikali bagurugu United Opposition idoche gaiga omusike gachagwa gali goteba kyombekyo kubwatekana na marubeli yali gete kweterese kya magia DCP nigatebeta sensemo ya magarini niko bakaranga mu commission oyo makale goswana na buna chi campaign chiko kolekana no bocholi buna bugure anamono bakubulia mabulia manera kini igenteke nekere gaiga nkelia oyo kabeire omo nene bweli omo
muteneli gosomwa Attorney General bwechinga kiechimo asa serikali ya muske William Ruto Justin Muturi akare goteba ekyombe kya IBC nigo keire amaino yoko nacha na anane mono na elichi korakini nigakare goteba nigo getigarete kere ekeburo monchumurigeri gabumba boletie asomugano yo IBC amaswali amange anane mono ase chibura buru chiabere chikorekana ase sichinsemo chia malava boigone chinsemo aono nelia kaspul bakare goteba kyombe kya IBC di baga kibwenete koirali baga na kubugolie gesire na kurusia bande bachiko bakoligyo bora yobo nigo kyabatigire ase seme yo monchumurigeri na anane mono ase mangana IBC monchumurigeri na bokoligeri Ororenga kiumbe gose kiama kia ODM kia nyare ko bage konyora libaga ase ko ba ange guchikonyora libaga lyuko ire kirgo kia magarini kubwatekana na kilibaga teba nigo umurwanerio yo mubwe kiama kia Wiper eruseti elia nyare ko baga kubwaterana okoboko no lyuko ba ase kiama kilikia DCP na namono monchumuligeri asamangana ye kiumbe kia IBC maswali na arora manamna cho yagotebia na namono bunaboniga umu senator we county ya Busia okia mtata nera nyarikoba gakoira kina bosio bweke gambero na mana nyarikoba gekorekananga IBC nyarikoba gekurulibaga lyugo tware National Tallying Center liboli ndibororo ngakibachikoba ba okora chikuli cyumwancu muri noro mugano ole ase gazeti ya The Standard na namono bunabago kwa nabagatebanga nigo yarorekane ko genda sensemeyemo kurwa sensemo ya mbere no tingote babale umurwaneli w'ikiama kya UDN gakobwatani gwa no bukurumi annamono botebekana bwoko butwara gosikirwate yabe mbeo oxygen ase nyagitali ya Kenyatta National Hospital bagateba nigabwatekanire ne scandal nigarenge goteba ngabintu bikagoliroro namono obukurumi bwatebekanire kyombe ke EACC balikire lirube lyogosemera kini nigobono kisimi bateba cyarwete igoro na kumwanchira ko kikoba gakogendera kurwanira ekiruge kimwanchu muri nabo we somera unyarikoba gokumanya ali agenderete asichinsemo obochori obwo ekerabono botigaritia matukabere munyarikoba bogo korekana kurwa chinsemo chinga mwanchu muri liga iga ACPG ya gatatu ase gazeti ya The Standard mugano noro bateba ngeke gambero nigo kegenderete koligerelia oboene buli bwanyarika bwo ikigubosio bwekegambere kyo kubwatekana asomuswatio yo masirita Maxine yoro Montereba bwikigali cia Savari Lali bagateba anyartika baga muito mwanchioye annemonas bagateba niga anyartika baga ko mwachinko maichirete agasiri bugima bwa ikeli gati yabe bintu biri babere bakoligereri bagateba nesimi yaye chinkwana kiri anyartika baga kwa neji video neji bicha boigo na umwanyugano yuno orega bwo mwanchumurigeri buna bagenda takoresa buna yairete akanyarika baga goita omwancho yoya oyibagateba niga anyarite ko baga kumuita ole korukwe selieta Asad Khan gona bogwe somero mugano yo asenchira yubwagale Diana Manjito mulgeria Innocent ndakwira mega kigo keto kwanire kiombe gichimbebe no gochori IEBC se gazeti ya The Daily Nation manjito mulgeria nigo bagukwanira igoro yabarwaneria bagoteba nigo bale 181 candidates na begoto kumanyigwanga kurwa chinsemo chigo chiwaki urachikora nigo chire 24 electoral areas ase abantu abange ko basirite amagimabo abande bakaba appointed bunaba waziri nabega abande bakaba bakurusiwa asorai umwaka w'ikiri bubere 2022 asibone kyombe kya IBC gyatebire nganki bwate emero biriyo guchikwene kyabuna boyi yabo chikorwa ase chinseme cyo chikora chiko chikonyana chiwakirwa ose chikora cyo choli yoboke nabengo kwana bare igoro ya obo tutukanu nabego chibura buru cyabere chikoyene kiwa ase chinsemo ase oyo tenenete kyombe kirya IBC atebire buna tari go chigwanchirana onde bwensi ochikutokana mamo chayo anyarega kogenda ataraba punish yasatebire buna mbachikoirwa ege tambokero kuri no manjito muri ya seti ya The Daily Nation ngo kwanerera igoro y'abantu ugusomo baro wabali bakuryo borai ase chinsemo cha Kariobangi Northward, Chewanward, Tana River, Magarini, Ugunja, Kaspuri, Mbere North, Malava, Baringo, negatie chinsemo au manchito mulgeria onyari wesomero mugano yasobwa gare horas bali bakoryo borai asobo choli obobo kena biga machiko ekyombe kiriye chimbebe na wacholi kya IEBC kyabekirwe chikwene kyabuna wacholi obo
bacho kolekana sinchira abene Machumurigiria sepeji ya kabere ye gazeti ya The Standard umugano nororo koro kiabuna umurai bwensa nyarako bagagoteba se ya Kenya nigo yabekire bitambo kiroko genda sechinse chiri chikoba ruanga chikoba developed go sechi chikonyara chikoba chikutwara magendro ya kerengo kegoro na kurusi ubugima bwa bantu selia ikose se kerengo kiligense na namono bateba umurobelio umurai bwense yiweji trillion isano asibakale goteba mwanchumurigiri namono bagoteba nigo nyarako bagakoleta mabulia mange egatiye mirobelio ya nyarako bagekoboli gwa numurobelio ya wale go chikoba go kuligiri getikia Jomo Kenyatta International Airport ge chikoba ge kugagalirigwa na namono mwanchumurigiri gabateba e company alikuru kwa Dani ngakeyo ya takere gochikoba ge gochaka kugaliya egetie kyo nigo yanyarte ko bage kobe ku maiso gento kirete tende ikonye bairu ikanyara ko bage kurusi gworo na nimono kilwate ba nigo batagete bachikoba bakwa gachigetie kinabo ikekerengo kebiti biriye binene bire imeyense ya Kenya nigo omurubiri yo chageto mwaka bw'ikiri 2024 na nimono bagoteba nigo lichikoba go koira $1 bilioni ibere oyoko olengani gwa nechi shilingi 10 nomo imeyense ya Kenya na nigo bari goteba nigo lichikoba ko kubwaterana ne chikambani bene gose chirichi abanyene na namono ilibanyara ko bakora yanyara ko bagoikere nigo ne gati yemerobeli yali bagateba gaigo mwanchu muligeli yanyarta ko koleto muchando gaigo bagateba asinga kiyo nigo bono iga banyarta ko ba ekere ekent go so kuigwa no ku kwanyarta ko bago kurusi goro company ili achiko bage okora mwanchu lili yuni yanyarta ko bage cancel na kwenda ndi bichibes chiaye mwanchu muligeli gaiga batebete egati yomurobeli bwo ochikoba ko galeye para ya lironi mau summit esbagateba nigeganetie chishiringi 150 billion chishiringi 150 160 billion mwancho muligeli echbagateba chiutakire chichikoba chiko galeya ebaleyo kiriswa linene likoboli gunganga ichibese chichikoba chikorwa na anamone bale ya lironi ebatebe kogenda go chichise mononje chirichia western ebateba ekere baleyo eragachwe niyo chikoba gekora abamenyi bali bakogenda asense meyu ya western bagutumike pale yu gutanyora libaga yo kogenda sebara nechi ne alternative go sencherende eli pale taligwa kanero unabona Nairobi gaiga tubwate para ya expressway bali batari ko nyara kabago tumeke expressway ngonyorole babwate liende bagweta bulende bali batebe yiteri chikobage kurulibaga iyo chikobeterelia kali chinde chonse chigweta senseme ichinyara ko bachigwa kanero na mabulia mana bakubulia bagotebanga ekatiba ya Kenya nerwetegende gotebanga aboyene boko nyara ko bantu bagosuka gochia kuruchinse mo chinde gochiese chinde igo bachikoba bakolinulibage elionye bale iyo chikobage kubetereligwa nganebwenete gwa kanero gochia asaba Kenya batebe taranyara kabaga kanano neyega mwanchu mulige na boko nyara ko bagokora obasemia borure na olio ko masemio muraibwense David Ndi asanyara ko batebanga injira teyo merobeli ya serikali eragendronye kubwaterana ngo chikoboro egatiye serikali ne company chiri chigoteba chiabanyene mwancho muligeli na boko ligeli yese bisamunye bibagoteba iguru yeli chiko liriko nyara ko bali kwanana oboene bwa mwanya banto igochia asa bantu na namono ne merobelio ebekire maiso iyo chikobage kolekana maiga yo muraibwense koralia bene sebunge nene ngabono ensi ya Kenya yabekiro buruso na kosoa asebara yo chikoranga yanyara ko kora magendro ayo chikobaga ko ikini kurwa se chinse chiri chigendrete goikera chinse chiri chire asekerengo kelige gorukunga developed nations so se chinse chiri chianyorire amagendro mwancho muligeligo negati yemegane yeroro na ACPG ya kane ye gazeti ya The Standard mwancho muligeli ne nige kwamba korolekana gaiga naro ense ya Kenya nigo yanyari ko bage kwa konene kurwa sechisegi kigendete imeyense ya Russia na Ukraine asbakale goteba kubwatekana no kulikigwa kwa banyanyimbo bakurwa chinse chisco nigo bono igo mwanchu muri bari goteba nga aba Kenya bange babwateraniri sechisegi echo na kelige gotebekana nga no kubuno kwelichi kolirigendete kubunwa no murai bwense yo ya Russia Vladimir Putin asbakale goteba nigo bono bali kiri buchi abantu korwa sechingongo obagenda tugutumeka buna abanyanyimbo bakonyara ko babakobekwa senseme yabo syo korwa na chisegi senseme yumonchu muligeli mugano yinigole ACPG ya kane gazeti ya The Standard nabo konyara ko bagwesomera chweya na asomire meganebere mugano mutangani nigole asomurobeli yoli otebanga chi trillion isana kiri murayibwe zateba igo chibonete kobekwa ensemo ilichinyara ko bachiko irense ya Kenya guikase kerengo yechinse kiri chibwate amagendera mange no mugano ubwate support gose obeiro ko bago kuligererwa ninga seti ya The Star
page 8 azawatanga bakenya mbaliridi wakana tax lakini mono obako nguboro ni wastage na ebintu buna nini corruption wisa koligereria innocent chikandru buna France nkonyorule nga tax ya very 40%. But when you look nkyo muntu yole France yakonyora kwa makonyoranga social amenities kuru chinya gitari kuru chisukuru kuru binte biga pesk nini food nini electricity a country really provided onye ne para gose chipara echirosiri wana egasi yawo nyoko bwato mwana no kumusibi omubeke public transport atropigu school magoro bairane achicanyora macha ali nyumba KCB achicanyora electricity eri nyumba akole kwerende asome anyole ndagerero nini aragere what problem to bate nelinga you are taxing Kenyans na inde karukwa ba taxi ba makonyoranga the best social amenities mbali wa afford one day like now ntobwate like cancer patients oroche even yekeranga shatel wakana na ndoche ke wakana rakane chiwesa chitayo yani chitaisa ine byo moro iroli anyari ko baga kubwenu ndio roche togocha kuruga kwame nguruma igabete overthrown I think in 1966 kale Beijing China onye tinde ba history kwame nguruma ndo chenga na babwateti omotindo o President Ruto because Ruto is talking of big project industrialization chipara nini which is a good idea but insa oisogotiga bandaba they are suffering mondo tawe chikwenyoranga no kaga chete para maurironi ngango endali bwango nga yakorusino na feyo awo chiera Christmas nini so tigadoli linga this mega project the president is saying ndolika tabanga ne chimpechire ndolika tabanga tax nembere number 1 into the transparent tomanyanga kinga kiabese ego chigo tumeku wanoroche the Maori loan na rowata babu yari kwa gacho na the French farm at 160 billion yakaba dropped karego drop to kala rusi kwanza 7 billion as a cost yake yo breach ya contract ochira nyaire a Chinese farm na 200 billion ya increase na 40 billion we need transparent to mayenga why again the kara kiko increase but as well as the bigger project chi anderete even the yebike the social amenities na biro president yebirigelinga to gweta pale liko chiseino onye to bwatia feo guchiraka to bwati kendo kwirera bible to gweta pale onye ko rwalete turakora toraenda nyagitari stress y'abantu babwatega next year ikire school fees wachimuligeli gwatebirenga stress neroro kare tugendete gukwanira magane stress page ya gatanu na rimwe gazeti ya The Standard bagatebanga bamenye bensemo ya makongeni nigo banya tukaba bakorusi gorona na mono nigo babegiteki na busi bweke gambero kilige kuligelie bintu bitwetanaine na ali tukuligoro nigo banyo tomo esoma yeke gambere kyugutenenia ogotagurwa gwechinyumba seseme yes bakare bateba abantu chiribu esano esato nigo banyariko bakonyora umuchando batigarete batabwati ese bagochia na namono ni wate buri mu buri chiekta emia ya mamerongene nigo bono butakeire guchiko babo gutumeka asobwa gachibu chinyumba chia magoli yense mugano ore ase gazeti ye mwanchi muri nabo wesomera ororenga kia bamenye abwe bintu bya tugutirusiko na bono nonyeke gambiro kia ruro mweso abande nigo balisiko yobokendo wano inigo le page ya gatanu na rimwe mugeni ituma tegale sesemo ya kabiri studio na kiekwera rero nkari kubamenya kiga Manjito mulgeria no nyoru mugano ya gazeti ya The Nation page ya kabiri na chigetugo tibya no rolingo mugano manene ase gazeti ya The Nation noyo omugano yo gwechikemiko guse amalio gali agochemensi ya Kenya anyaraka gusialirwa ebimeri ao kono manjito mulgeria no konyoru mugano yo ase gazeti ya The Nation page ya kabiri asaba menyi bechinsemi cha makongeni bagusaba serikali enyarige kubakonya kibese konye yaba ireira nenyarige kubabanya bagwichakiria amagimabo mugano yo gazeti ya The Nation page ya kabere
ande esaudio minto Innocent atebirenga wikatu ile ndiro omugano nororo ase page ya 5 na 3 page 8 ogukwanira igoro ya Rigathi Gachagua kagotebanga taramanya ogusitara understand ekiama gya Jubilee okubwatirana nekiama gya DCP na Boigo United Opposition banyare bakubwatirana asobrai wo mwaka bw'ikirwa 2025 na ibere asaote babuna gwikira boniga ase chinsemo ekyo kiama kirya Jubilee kyari kuri gyo bachori obokeni ko banyate bagotachense na wanchira abarwaniri be kiama kya UDA gochaka kuri gyo burayo bwaso bachori oboke kurinde Gachagua na Boigo egatie yababwatani be kiama bomo bwa United Opposition bakoragwa Nere Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa George Natembea Justin Muturi na Boigo miti Linturi negatie yabali bawotebanga bachikubwatirana na kwenekya bunango cyabarabarai asobocholi boboke uri mutuma gitomugire mugano yo konyora sobogare page ya 5 na 3 ande nkoreta se page 12 ase gukwanira igoro ye kyama kya ODM komochora omoske Oburu Odinga komora intendenda bwe kyama kyo kolende wikira boniga nigagotebanga egatie yabarai bakora abanigo bakwameria ogochoro kwa ebuno muraibe kyamekyo bakoragwa no mwana ye omuskirela Odinga oyuri Wino Odinga na bego babu Wino na bego Caleb wa misio yuri OMP Saboti egati yabali bakwamiryo gochoro kwae bagoteba ngataikeranete asegati yabo bagoteba no burayibwae nigo burachiko bobuya nandi burachikubeka no bumumro mwaba nyagusirala Odinga bakoragwa na mugabana we county ya Kisii mugabana we county ya Mombasa na bego Gladys Wango yoro mugabana we county ya Homa Bay mwanjito muriria komanya mange na we somero mugano yuase gazeti ya Daily Nation page 10 na kabere page 15 ye gazeti ya The Standard ya SSMH county niko bagale okwanira ngakichi county government gozi serikali kiri kyegenga kyeji county cyanyare koba chiko yelia okwana na kuburu wali go chia saba mama go saba ngina bali bakanyora abana nabo iga abana abakesi bagale okwanira bono iga monchumuli lini go morubeli yo go sereri go chikogwana na mono konyara koba gokoleto muchando go chia asaba menyi bechi county anene ke bagale gotebanga ni go chi county government chikale koba chikora chinyagitali go se kurwo kana no burwalia ochia asabanto asomo chando oromo neno mwanchumuligeli na mano bagala bateba chinyagitali chinyinge chibwati maliogo chinde chibwati staff isaine na bande bagala bateba mirobili bekirasi chinyagitali echo nigegendrete koleta obugo ichana gochia asaba Kenya batali konyora kwa baba konyora obokoreli obuyo mwanchumuligeli asabagala bateba go interese committee ye ebunge nene eyekoragwa na Dr. James Nyikal nigo yanyare kwa bagegwasioli na goteba nigo bono iga ebweneta sobwango mono banyare kwa bago swana koranga chinyagitali echo cyanyare kwa chikoronge yemirobeli onyete korongeya obosokumbole bosi na Kenya nigo bagendete gusiri ubwima bwabo chweya county government chiabekiru maiso na chichikora okwana no borwali go chiase aba Kenya ase chi semo na namona bakale ko tebanga system ye ya chakiri gosinya system ye mate nonya to go try go develop go chikwere ndebuna health ebinto birenkaite the national government could have dealt with on a serious note yakogera uzokora the county government choke apart from corruption yetokunya bukura gaiga even sometimes funds chiabo ngochere buchire so ebinto mbire na ota kero jamase tokunya kolera the 3 or 4 things obana to rakolera bakenya tumago chake sabari kwenda Singapore maana PT's head school meaning y'abanafunzi gosoma chi school fees nini kwagacha chi nini chi school infrastructure ningi ya lakini onya banda abambaragira naro there is a problem yeah so tumatiko senonge chitage kando chichelire ebinto mbire gando choracho esibiti obwatarero ndo abegwenere bodo osiekerere isiko testa page 4 ntiese ata birenga onye driver kogo chikoba arrested yokoba ya magoso bono nguchore kwenda a mandatory test oila ne kerasimi igonya kumatenga driving nere go kwa kero kende
oboke kwaragira obeke afuge kobera paite ta mugocha gukora korwe kerasi kenando irane na bera kuire engaki egento kende talinga baliboka bakalete kwenda even individual persons kegari ingo pdr nyetigenka oragende kerasi that is if bagochikoba serious inga onyo kwabwatwa koba magosa traffic okoba magosa yogo cause accident back to class. Okay. Tumanya gocha page 12 ndojenga Ruto, President Ruto order KEMSA, Kenya Medical Supplies Authority. Enyale kobage ku minyokia malio go chinya gitari bwango. Wano noro mugano inaende orabwatekane no kwaboli about the county government bagusinyu even kuhakikishanga the health ngo ikerere health programs go services ngo ikerechire abananchi kuru Nairobi yanaro anyamalio gaya tako ba cleared bwango aikere chinya gitari naro there is a problem lakini rende docho muraibiense okolire kwerende odirenga KEMSA bakalesi bidiko sabakalo bwango wakikishanga malioga kilile naenda very transported to the facilities. Okay, chire chinya gitari out within the county levels. Bueno, innocent. Njetigankolera upati one more thing kuruenga seti engate page 9 igabe the standard. Okay. IBC akiriro mungwano lya matendete. Anaitwa Leo Lawrence. No, Leo Mate matendete little budget. Leo matendete. Mugano yoli getwe litukolia Jumamosi. Oka sioli buna akobwatani buno bukurumi. ICC obwate file yae. Lakini IPC nyuwete the standard ya kotaba under pressure ya beirege kumwanjira akoleki avae. Asoe parliament. Achikoro siama chiko arakonye tembere what north people. Bono ga no tokoligere litwaranga sometimes omuntu oyonye EACC kebwate file yae wae bakumukiria bwangoigo akole kwerende afae yego sabono this is what we call independent electoral commission. EACC nero is another government independent. EACC nero is a government whatever independent was independent. That is why I can make decisions here chigo na ndi chiaba chwe chisegi chianga ni chingo sana kukolera ndabo ngatebi sababu mesemo y'umupira ingotebira kiri ntagete togenda aseme Rwanda ntagete kebatia tobekero mu Rwanda ole se gazeti ya The Standard elitonyara kwa batoko yoligerelia sobwango mheshimiwa Daniel Manduku no ara sensemo ya kabiri studio no mubunge bwensemo ya Nyalibali Masaba na namano moncho muligereli ngikira nesema mbya bono tochiko twale ngwana yoko ligereli nchira kieroro wacholibu mwaka wichiri bibere 2025 biri niko boli bosio bacholiyo bakembole gati maiga muraibwe nseni ga kwanire binte binge igoro yogo chikobaga ko bekense ya Kenya soboroso na segenka tonyara kwa batoko ligereli mange mwancho muligereli tikatora ligereli mu Rwanda oyu alia noroche chimbero nchiroro chimbero abaniancho kibako minyoka criminality iraini iralia na boroche oyo monatanga inali se ya Kenya tiganye ligereli maiga alia jetimanyeti gose na mangana asinkapo ago kwanero. This is not a marathon. Oga. This is not a marathon. Chide chimbero chiri chinyenge toja twachiteba maite chimbero chikoira aso mupira bw'amaguru nto bwate chi moment chikoira abantegeti na se chimbero chichinde chinge nto bwategeti chikoira abante egeti kera nakinete egete kienge getambe ejimite mia yamo iko chia bwata batiutirilia banke walking race ya Diana Ndemo yalengeda banke igerelia alia chwe oliningo tiganyirigere likorwa doche kwerede ine ntubete lakini ndoche gaiganga chikodi turachakira chikodi chichi chirikire chirambe chichirikire gaiga plus 25 kose 243 ine kwende ya Congo 234 Nigeria 234 Nigeria abongagirete
Ntoko cheki iga ntote. Gendera go cheki bwango 254 era Kenya baotema twire ni namba isano ne mase chinse chirichi bwato botene ngoro kwango rwa Africa. Gotu kabiri namba 12. Bona se toligereti kogenda no gosoa se chinse chirichi ku developed countries. Congo no ero chali DR Congo 243 lakini era ini yebekira ekuru kutepeni criminality no ntagete monte bi to sanso lenki keroro mate namba oyo sen 27 imbachi gokora era na bwate punduki ndoche nero rali namba 2 namba 234 oyore Nigeria na bali yereretio mo Kenya aga akamanya kumoinyori oga this is not a marathon because botambe chi marathon mbali korora ene short race go ikomo Kenya koreki atambuke but bona gasa ba gutambuka ngeyoro che kwera ndeye likire liba gebwenete kolika the winner was a marathon ni ligete criminality kongere tambukete no che ya chire busi no che bintu bire Kongo okay go bona tasiti min asetoro chiko chimutwa we are following the country asanare tutata kagire totobe no roche buna Nigeria mpaka Trump is warning anya mungu tika Christian persecution go chande number 2 the same Nigeria corruption yero na harusi mchezo okay toruoro Diana Murwando ne kurasi gazeti ya The Daily Nation Kagetomo director tungo yobukara screen orogotebanga Kenya is walking in Malaysia's footsteps. Agomra ibensi ya Kenya tebaituse akari kolimera chi footsteps inchirago chikomo ikiana kumoira ni Malaysia. Matobia bwabano bambia. Igotubwate umujumbo bwate ubumanyi. Okorost master plan. Chichinse au anamora barata tebinge bi koro tebi amabarata tuatigire maega na Malaysia tutete gwake combination torore ngakibwenete chwe ina ndaga wika kurume bano usinje ndoche bo mu Rwanda ina ndaga wika kurume kera maraigo sipidi hata tuikeri Malaysia ntuike orende oinyore komboria honorable Manduku kararenge Rwanda and why the system in Rwanda chigokora you have some friends bale take bale Rwanda kero wakolire gasi tata ni project kwa lokora ya serikali within 3 weeks o wake rwesi myoji kwa ya cheki tali rasimo manya tayano maete innocent aya uwa makindi nege kabwa chikorora kibati kibati amanya koira kolike echekie maya gochigo emanya gochigocha ali okorangeli wotebwe mambi gose mambiende injubuoyi echekia 3 weeks watombale ngana county government batana wakanu miakerenge ikomi abande pending bills situation chanese ya Kenya mwancho muligeli go ikira mutwikira mwali gwe chigazeti twaligeli chigazeti cheito chiri chinene The Daily Nation The Standard nabo igo egazeti ya The Star kubwatekana nige cost walenge na kero kiga igakuligeli aseseme ya magazeti onkwere limbu ya mono mambi ningo tebi gieko araba gasoli babere be team ya Everton ba nyarite ko babago kinya maberera na oyo makaira konyore kadi embali kolende rirwana liabo diagerete Manchester United ya nyorubugwi Man U geliete golia yamo che nino sentio nyango Enche mwanchito magiria ndera ndemo twaliganyo magiria se studio munyarimo gusanga tunyato usanga sinchira bene nanje ngoro kwacho yaite bana ndege ndonda bate yumunju muligerere ase no teligo cyande biya wono